Theichang phung thulem in kihil un. Matthew bung 24 chang 32. Theichang phung thulem in kihil un, ati hi. Theichang hi Jesu ama kiseina ahi. Isaiah bung 11 chang 10. Jesse bulbal a atoi khat hung dondoh ding ati bangin Bethlehem a ahung pen tan ahi. Matthew bung 1 chang 21, 25 chan ven. Luke bung 1 chang 30 apat 31 ven hetan ati. Jesun, keima David jungpi kahi ati. Revelation bung 21 chang 16. Ana anou teng nipi anaitai ti heuvin, ati hi. Jesu John khut a baptai achan hi ana anou ati ahi. Jesu baptai chan hi danthu le themgao thu khana ahitai. Luke bung 16 chang 16 ven hetan ati. Nipi anaitai ti atina hi Pentecost ahung lhung ding ahitai tina ahi. Chule kapen kabaptai chan namu tengule kotbul ahung geitai, kathina ding ahung naitai tina asei ahi. Daniel bung 9 chang 27, Revelation bung 20 chang 10 ven. Ajeh chu kon mihat chu kan masa louva anei achom ngai em? Matthew bung 12 chang 29 apat 30 ven. Danthu le themgao thu kichai kah a, hiche khang mite, hiche khanggui mite mang louhel ding, van le lei mang ding, chapa athi a danthu jong themgao thu abei kah a. Tua ilah uva ding ho hin thina tep khalou ding aum uve. Matthew bung 24 chang 34, Matthew bung 16 chang 28 ven. Asei bangin chapa athin, danthu athin ahi. Matthew bung 27 chang 45 apat 47. Revelation bung 21 chang 1 apat 7. First Corinth bung 2 chang 14, 15 ven. Pathen in angai ho jouse hettheina eipeh cheh tahen. Amen. Hallelujah.